Ih, tapi ana' jatuh, Rè. Adâ' moso nengko', Rè. Komentar yang Korea, lagu apa, Rè? Celling, Rè. Petete. Wah, ayo, Rap, sengko' adâ' moso. Wah, kok gua kok main ngedor, ya, Rè? Ya, Rè, celling, Rè, kok lagu apa, Rè? Wah, ilang kok main celling, kok. Di sini, Rè. Ilang lakong, ya. Di sini, kan. Tuh, main catur bibir, adâ' moso, nah. Hah? Main kah? Mati ini. Yo. Yo, na' kembang. Ngakantangan dia pakna. Nyerengè, kaca neddo nyerengè. Ayo. Kok, ya? Ya, Pak, kena nih. Ayo, Bang. Apa? Tulis jalan baca, gitu dia. Rasanya, aduh. Boh, ngolong ke kan tuh. Mara lako, mara dhuli alako. Mè' bisa mennang, Bang. Mennang, cè' penyacon. Masa mennang? Berarti bisa, bisa, bisa. Tuh, rèng, semakin menang, Bu. Tuh, rèng. Akan menang, ya, nampes. Bang. Mokol. Sodok mancong aja, udah ngurur aja. Kopi. Bâi, coba kopi rasanya. Mupet. Apa teh, pot ngebetang kopi, lo, lo, bolo. Yo, bâh, Pat, kenapa kamu yang ada jauh gini? Enjâ' kena main catur. Kamu tang kopi?